Baba egameni lakho Yesu Nazareth. Owethu philileyo namandla onke. Wena wayekhona okhoyo sezaba khona. Uyawudlula izulu udlula umhlaba. Kodwa wena uyabumila umnaphakade. Inkosi Yesu ngento yonke. UNguThixo kumele ukudunyiswa. UNguThixo kumele ukubongwa. Igama lakho lokwenza okukhulu. Linamandla liyisa. Lilumkile lingaphezulu kwamagama onke. Uthe xa thitha ngalo umculi wathi igama lakho sizawuqonqoza ngalo kumasango ezulu. Wathi igama lakho sizawubulisa ngalo kumkhosi wezulu. Lilo ke othe xa ufika emhlabeni wafika lona likhona. Lilo othe naxa uhamba walishiya emhlabeni. Wathi nantoni sicela ngalo lonto izakwenzeka. Siyabonga ke bawo silapha moya ingcwele lapha kunye nathi siyakholwa egameni lenkosi uJesu Nazareth. Amen. Haleluya. Siyabulisa tata umfundisi, sibulisa tata bonke, sibulisa omama nosisi nobhuti nabantwana ngegama lenkosi uJesu Kristu. Amen. Sibulisa bonke abangcwele ngegama lenkosi uJesu. Amen. Haleluya. Thingwa kamnqumeni ngesindisiwe izono zam zixolelwe. Ndenzele inceba nguYesu wabuhlangula ubomi bami. Amen. Haleluya. Njengoba sethilo kumfundisi isuka Eastern Cape eBorder kule ndawo kayixelayo athi usetsholomunqa. Ndenzele inceba ke. Yana nosathi. Wayehlala ekhaya. Wayengumfundisi wasekhaya. Wayephekelwa kumama. Ngoku ke hlobo zami uThixo usithandile kuba sizoba lapha. Jesus. Noba sifike into le kunzima kumuntu xa wawukhe wathi uye efondini zapha. Kunzima ngoxathi ke indoda uThixo beke into ethile ukuthi nawe uzonyathela lapho nkhoyo. Kuba nzima ukuthi haya ndizokwazi wanye ntoni kodwa ndibonga uThixo. Amen. Othembakeleyo. Bendi right ndingena nix kodwa kuthe xa zinyukele past 3 ndavela nje ndevu umqala uqhwetha. Evuba amen. Ndaqonda uba ubani ke ndathi mhlobo wami umqala uyaqhwetha uyawuthi hayi yabaleka ntwana. So ngono ndingajabhisi vele ndinquma ndiyeke ndinganaseki. Yasho. Ndisindisiwe izono zami zixolelwe. Ndiyamthanda uYesu impilo yami wayenzela inceba. Njengoba nibona nje botata bam nibona umuntu osindisiweyo. Ndiyonqengele uthi nisindisiwe. Ndiyonqengele uthi nisindisiwe apha entweni. Ngoba ndiyazazi uba nisindisiwe. Xolelwe izono. Jesus. Takamosi. Amen. Ndixolelwe izono. Ndihamba noYesu. Andinavalo. Zono zami zixolelwe. uSathane uyayazi lonto. uThixo uyayazi, nami ndiyayazi. Nomzala bakaSathane abayazi lonto. Ndinavalo. Uba ninibona navalo. Xolelwe izono. Amen. Jesus. Ancedwa nguYesu. Jesus. Khekheleza kumathafa semdantsane. Ancedwa nguYesu. Jesus. Khekheleza. Hey. Uawuthi usindisiweyo unoThixo. Khekheleza. Wasemdantsane. Ufika uYesu. Yafika uYesu ntwini. Jesus. Ngicela umntana uGabhuza kwelinye ikhaya. Sipha. Yila ndiyase Gabs ukuthi mandinqine manje kwabantu uhleli nabo. Fika uYesu. Amen. Yafika uYesu. Xa efikile utshintsha indlela zakho ozaziyo nosithandayo nowaziwa ngazo afika kutshintshe. Njengoba siphila nje sinendlela zethu zophila. Sinendlela ebesaziwa ngazo uba siphila njani. But afika uYesu
So bese kwalo lanjani la ungawelwayo uwela sinkonjani ngoba nazo sikwazi uphapha akunzima ncuthu ukona umntana yepha kulo masikhaya phaka ntuthula ngoba sinentente umntana ufika pha uyanqina pha uyabalisa phofu ba caba mna mazi bese ententeni uthi mama uNtuthula ufike wathi ephako wathi mama ayingotera la mntu nithi kumfundisi ngoba semdantsane la mntu nithi namfundisi uyi uthi mama ewe nguye uyamazi kwasemdantsane nyani uthi no man la mntu lowa wayethatha imoto zabantu la mntu uthi nangoko ndithandazelayo enye ilawuli ngasemva ndikhathisela uba ndingawi ngoba ndimazi into angandenza yena la mntu lithi usindisoze la mntu ndalithixo mama zange ndingqine ngaloo nto oko ndafika eKapa zange zibalise zonto ndingathwa nguYesu ndingathwa nguYesu uyamnatha uYesu mntu andithathi mbali mna ndithatha into endiyazi kum uyamnatha uYesu mntu Oh, Jesus. Hallelujah. uYesu senzo xa ufumana yena mntaka mama xa ufumana yena nyanyani nawe uyazothuka andiphinde xolo mamam xolo kumyena kona kufemeli yakho ugezela ngomakoti umjonge ngaphakathi ubibitheke uqamba bethingubani before bethingubani engekafiki uYesu thixo into abanoyithi kwakha lena bathi uqakwa nguwe ukuthi kutheni umyekile ngenye ixesha ube nomsindo usendlini uba ndimyeke njani hayi kungena uYesu enhliziyweni uyangena uYesu enhliziyweni shini thixo Hallelujah. ngena enhliziyweni utshintshe ubuwena ukwenza ungabiyiyo lanto ubuzazi uyiyo Takezo musile nkonzo yami ngake ndibuya lapha khule lapha zelo lapha niyava nawe uba ekhaya umama wayephekela nensizwa utata waye-elda yakhe niyeva umosinane so i-echaza uba nomntana waphi qha kuyagezwa apha Ndimbalisela ndinami izolo sindingqwazele kwenye into walapha ebandleni ndanofa ndinofa unkosikazi ndenamkela uhle ndengoba ndinovalo ile ntwana ikhuleke nesinam le iyabonaka bazangilwe qha ndineganyana elithi mfundisi iyo Thixo wam le ntwana gezela bani phi uyafika uYesu gezwa meeting ngiyazi into le mina ngingena meeting nathi yo gezwa meeting uba zabika emeeting ugezwe meeting uva yula amadoda Thixo amadoda ndime ke mnakayazi pha ile madoda ngandiva ndini ku ndithi kuthiwe mfundisi today ndithi saze kaloku mna ndizongithika ntakamosishe umzi wam njengoba ndinomzi nto ndinomzi sinto zam ndizithanda bheka ibhizinesi zam ndizithanda ndasabela ikholing ndabizwa nguThixo hayi uba ndizoba nguPopayi isipinatshi no abefuna nivesi ayifunda
Kama nje umuntu athela yena nikwabela ngithethisa kakhulu ke yileyo abantu kumntwana walapha awuzodanga kumkhakwe usiphathele esingazazo ndi ngowalapha thatha free of charge. Enye into ileyo ba ndiyazi ba noba ngabuza kuncedwa kuThixo ukuncedwa kwawo kuThixo andibhatalisi. Hayi kozwe pha kumebandleni leve phele yacula ikhwaya pha njengoba icula nje kuhlele xa unye elder yakwasinqotho yacula ikhwaya ndibona omnye umakoti umakoti unebhandeshi qoma manje umakoti umane banebhandeshi angabinani banebhandeshi angabinani yacula ikhwaya mandijongene libhele lomfazi yacula yacula obusile ndithi kulo mtati tata jonga la mfazi esithubeni amjonga not wena lo wasebandlela nothiwa masithi ndithi bona phinde sade ndijonga la mfazi unxiba okugqibela kufuneka abuye azondinyathela xa ndithandaza bagula kufuneka la mfazi ondithini ndibe sendithi qha tata uzafuneka ndithathe isitulo andinyathele ndihlele esitulweni ukwenzela uba singadibani ngemi phambili nomnkomntu. Sawubeka isitulo yena ame phaa ndithi inyawo lam andinyathele. Jesus. Umfazi ndashuma ndagqiba hayi shuma lo mntata elder ashuma leqo ngegqiba ndabiza abagula namthandaza yena wahlala phaa akeza athi umntana abantu semkele imeko wahlala phaa umntana omntu akeza ndakeza senqibza ndenzela abantu zabo wesa ndathi nyathela ndathi mapha on ndaqonza ubeka isitulo ndathi mntana nyathela Mfusani nyathela waqe wafona lady wathi mfundisi ndisendlini ndiyakuqulula there's a spring cleaning. Oh hallelujah. Umyena mebeselala ngesonke Jesus. ndingakwazi umphekela uThixo undincedi. Jesus. Hallelujah. Bana ngazomfuna mali Baba kayingathwanga ndim ngathwa nguThixo that is why ndithi ndithetha gabalala ngoba ndiyayazi uba khona into uzamlandela ngemali. Hallelujah. Jesus. Anavalo Namaze Khayelitsha yawazi oh ibunovalo unalunge Khayelitsha ngamnavalo alunge masipa othi Khayelitsha ndiyamazi uThixo nangokuthi kuthume abantu ndibe ngabheka mbothi ndithini Jesus. But go and tell them they must change the way they pray. Go and tell them to change the way they pray. Go and tell them. Bobaxelele batshintshe lendlela bathandaza ngayo. Bobaxelele zothi la Lord ukuthi tshintshani indlela enthandaza ngayo. Hallelujah. Don't become change the way you pray. Hallelujah. Police weekend sigoduke hlobo sikamsindisi uYesu uyamnatha umntu awukwazi xa ufumana yena manyanyani uhlala uyinto buyiyo xa ufumana yena awuhlala uyinto buyiyo ngaphandle kwaba nguye wamkele inkawa yasezambula sigodo then ungahlala igqwirha hlala ugqwirha bayinkutsele igqwirha eculo siyakudumisa ugqwirha ulapha izimbo zakho zimfele wawukhwela imfele wena. Hallelujah. Kana zizimbo zakho. Oh Jesus.
ube nguqunga bakwaqele uba uthethile senyibilike ngoba usithwalele. Oh, Jesus. Hallelujah. Uyathetha akhona saphinda sithethe uba kuthethe wena siyasola. Oh, Jesus. Siyoyika funa basiyathetha sithi uthini umfundisi mamkele, uthini umfundisi mamkele. Hayi butsho bazalwane masenzeni lento ayithethayo siyo not because ihlonipha uThixo but siyoyika. Jesus. Oh sorry kaya khona usetsho khona asinabalekela khona iwesingoku nokudala babehlambulu hayi ngoku yona ezano siguquwa sithi kuyabalala. Kuqozele yabalala ezandi yabalala le ndawo thina ngayo umfundisi engqusho yacula umntwana nendoda yakhe bayacula bayacula achatile MC la mntwana akabaganga abantu xa nithandazelayo ubuva nami spring chicken wala ngenye imini wafika seroza ngoyica ngisabotage wangalilo we yapha ndono ngisabotage ngoyica wala ngenye imini wafika kule ndlu ugciniswe kuyo. Xa efika ufika yena emini sasa usisi omdala wale ndlu uhlala kuyo matron enompumelelo yimatron enompumelelo hospital. Usisi wale ndlu usigciniswe kuyo. Lo sisi kanti une spiritual husband njengoba ekhonza phevutha esithini ulala nenyoka. Antentsomi aze lo sisi ngeyimina eqina isibili phofu ndimbuza uba yintoni le nto ukuhambisa ngenyawo xa uye esibhedlele avela alile ndithi yintoni thetha tshomi kwenzeka ntoni athi tshomi kukho inyoka endlala nayo ebusuku ngoku ayisandihloniphi nasemsebenzini ilala nam nasemsebenzini. Ndithi ndihle lapha kula flat kanti wena ngapha ulala nenyoka kutheni ngathi andinathixo kutheni ngathi andinathixo. Inyoka kaSathana ingene eyadini mna endikuyo kutheni ngathi andinathixo. Oh, Jesus. That is up. Linamandla igama likaYesu. Hallelujah. Ungayidala yonke into nto igama likaYesu. Jesus. Thathi ngegama likaYesu. Bawe egama likaYesu. Kulo mama nothona mntana xona. Mama ndenze nokube qhuba. Kulo mama ndifaka umlilo wezulu. Tukale nhloko yophuma ezinyaweni. Inyoka elala nayo sasiphinde. Bayakuwa. Bamlinda kwaphela iyawazi. Elela kumphansi. Xa yaphakama ngalilisini. Divorce nganyoka. Ixele libuye idivorce. Jesus. Inkosi nofela. Yazi why ithethe lona wazi. Hallelujah. Divorce mama, divorce lenyo. Amen. Divorce. Wathi ndiyidivorce ndiyifuna. Alile mama. Usisi kapha enkonzweni bathi mama kubabe mdala. Ngale ntsasa ke ngoku uyafika. Uthi kumfundisi. Ndithi intoni Thomi? Uthi Thomi yajika. Ebeseyiva ngesandi xa izana. Uthi yajika. Wathi wena ukuthema ndingegama likaYesu ndiyayitshisa. Uthi ndayibona mfundisi ibe black and white. Jesus. Uthi yajika. Oh, hallelujah. Ayophuma ngegate. Linamandla. Igama likaYesu. Amen. Uyawuhlala kwisimo sakho ngoba uthanda. Jesus. Hallelujah. Siswela lo mhlabam.
Kuthana ntona sicela kuyiza kwenziwa. Ukuza sukiswisa ngonyana. That's why uYesu asenza. Hallelujah. Lo makoti xa efika uphethe bag izinemika. Fika nayo. Kanti lo makoti wasindiswa ligqirhakazi. Cha uthi mfundisi zange ngizilahla. Ndazithatha. Ndazibeka. Njengoba ndikhonza nje ngenzela in case xa inongalungi lo lentsibiso ndiyamkeleyo at least kube khona into enayo. Shana wena nguPetros wena. Jesus. uPetros. uPetros angawuthenga vele uPetros. uPetros wasindiswa lo. Fisherman. Enemela. Uqangula ifisha lethu. Yeah. Ngexesha ku ezizibethu Yesu. Yadrawa la. Method is self-made. How did you get in a pan? What you say when I lay down? Rather say the cat. Yo, yes, in a time, yes. Who tell you I give for your pan? We are going to pull you. Oh, don't book a lot. I'm aware I give for you. Get time I said, go tanders. Now what in the bank house in the shank band and Philip and their clan and one of homes. You know why so don't. This is the bench and I'm talking about and Philip. One of the cows to be shank of Okosia, who should look calm to Mount Kevin and Toy. And then what him now, Nina, Mama, don't talk to Mesa kana ibawe lensindiswa ngoba yakho okude bena lumesa bathi wosindiswa ube thuna no vaselina wakabantu no vaselina. Oh Jesus. You know it's Bible yimani ngoko enkululekweni athe uKristu wanikhulela kuyo ningabuyi nibanjwe injoko yobu bathina nisenza amakhobo kwendlothandayo. Oh Jesus. You don't enjoy salvation. Hallelujah. Kanti insindiso ufuna enjoywa. Amen. Yazi nkosikazi kuthiwa mama umfuzo wama-2K batsho phaa ko Facebook. Because you know ufuneka insindiso siyi-enjoy. Hallelujah. Siyi-enjoy. Amen. Siphile kamnandi. Hallelujah. Ingabi into ebhorayo. Jesus. Umuntu obukele. You know Job. Njengoba tanzisa ngayo kona. Njengoba ungasoze ukuncume. Yatsho yancu. Kuzawuthi umdala pha kubuthi. Ngoba imuscles zobuso ziyaqina. Xa uhlenze wethile. Utense. Ubamba isidima. Isidima ikoquma. Because ungajola ujone ngoku uqumbileyo. Jesus. Angcina isidima sakho kodwa yajola. Kuna kwamasisi xa ubheke lalini kuthiwa ubhuti azibeke ihloko zakho ulithatha awumncinci kumyeni. Kwawuthi lapha ihloko zakho ubhuti emncinci kangaka walisapha ihloko zakho ubhuti emncinci kangaka walithatha umncinci qha imuscles zobuso ziqinile zikhathalala. No! Enjoy salvation to the fullest. Hallelujah. Jesus. Enjoy, man, enjoy. My mom, enjoy, my mom, enjoy. Jesus. Xa usikithola ubusikhuphe ubenza uhlala phansi ukhuluma kwazi nothini sikhuphe usifisa kamandi. Umufoma mna bendihamba ndihambe ezesitu mna ayinto zokubane ezo lezakho nawe. Mna mem siyayazi into abayazi wabusi ndiyabaxelela ndilijonga laba guys imali ependi hose ipendi eyonxiba emhlanganweni apha phakathi kwethu mayinxiba noba irunning aba ngu-Mexican silver ngamnxiba
kodwa manje xa usemhlanganweni betha ngalishayinayo iyambela neskill zakho xa uyemhlanganweni uyintombi ukumakoti uziqoqoshe Hallelujah. unxibe ihili saze xa unxibe ihili uhanyaze xa uhambayo ihili yakuqoqosha Hallelujah. uthi ungena usithi qhu yaba wena uhanyaza bathi ubanjwe ihili Hallelujah. saze uyemhlanganweni ucwasa ubonwa njani kanti liyona kumenzela ingxaki because amantombi phaa emhlawumbe enxibe ihili aqoqoshekile wena ungena ngee-pumps nee-flops nophanga nee-crops ungena ngazo uzawutshintsha xa unyuka iziteps hayi Jesus. inkonzo yakho ithuka kuthi ubufuna abantu abamdala yababheki hayi yamgada lapha emandleni today fasindi thendula kinxibela nto ubinxiba wena utshintsha funa amadoda indoda yakho imbhathile la suti uyayinevi ufuna uma-orange wenza njani uthengathe indoda impahla hayi mfundisi uthi manje ngamthengeli ngoba lokhu senazo ezi ndithi yonke indoda ifuna uthengelwa nama ngifuna uthengelwa thenga mntanam ninganibona niphanga la madodeni phana kwendawo silapha sefishi sigcwelisa amadodeni phaa emonti ukwi-factory emonti ezinye zavalwa o-4 Jackson noodimbaza ukwi-factory emonti nivile that's why besisixelele into sithi komakoti makoti bantwana bam ncedani bani bahle makangafika umyeni akho unxiba igalo lontshontshe nezilipha sesikhulu abe evela efactory amantombi ungacinga ayangena kanti ayaphuma xa kuyi-10 to 2 ezaphuma ngo-2 abheke ebadroom ayozidiveyitha azenze mahle usuka kulaa mantombi anjalo ufika kuwe uyiloo nto wena injalo ngomso uzazocela imithandazo uthi umyenam uyajola kanti wenziwe nguwe yo mandinike Acts 16 seyiqalile nabo mgqibelo Acts 16 you know ufika umakoti phaa endlini ufehle nonkosikazi uzolila uthi mama umyeni kudala ehamba umyeni mdala ngicela imithandazo ndaqonda nendlela enxibe ngayo ngoku lo ngomgqibelo nendlela enxibe ngayo ngoku namthi indoda yakhe ngahamba lo nendlela enxibe ngayo wathi unkosikazi uvelaphi sisemcimbini wathi hayi mama andive emcimbini wathi unkosikazi ke kutheni mntanam unxiba hlobo unxibe ngayo hayi mama kaloku uba ngandikholwa uthi unkosikazi ke ngoxa ukholwa ethe banxibe into erhuqayo umncane akantana unxibe into erhuqayo ucimba indoda yakhe engakholwayo Jesus. sincedeni bomakoti bethu sanofuna ukuthi obhuti bathanda amantombazana kuba besezwa Jesus. hambe ngenye imindawo sincokoleni kungekho bantu awuze imini sincokola abantwana bengekho save imitshato thixo enye imini sandike yona leyo yemitshato Oh, yes, Lord. eserhawutini unkosikazi so save imitshato but ngoku last month or 2 months back last month besedurban unkosikazi semitshatweni edurban unkosikazi yenye imini sibanike yona ngoku omangcwele Jesus. Thank you, Father. Help us, Lord Jesus. Help us. Chapter 16. Phethe kakhulu kanti izoba mde.
Usumela ngomsono thethile namhlanje. Kodwa enhlizweni yami yokuThixo ancede abantu bakhe. Abantu bakaThixo masiyenze insindiso abantu bayibawele. Thini Thixo. Abantu bakaThixo ndiyacela. Masiyenze abantu inhliziyo bayithini? Bayibawele. Kukhona abantu abathe ukuthi unkosikazi bathi thena unkosikazi sibaqhathile. Bacimbe efamba umtshato lento bayibona kumnonkosikazi. Bathi nani siqhathile basho sister wami babini. Bathi naphuthi siqhathile nini. Naphula umtshato sathi ngafanga umtshato lona niphilayo. Kanti umtshato kayiyo xa sifike emithini yethu ayiyo lento niyahambileyo sayicimba famba yiyo. Thithi unkosikazi thithi mntana yami high five fethu. High five sithando. Ngoba kaloku into esithandazeleyo ukuthi masikuphile umtshato abantu bawuhalele. Ekwalo. Kwalo. Kangiva mfo. Amehlo la. Ayambona umuntu omhle. Umuntu omhle akajikwa kuma bembi. Nakumnjengoba amanye amadoda embona emhle nakumhle. Njengoba nakumanye amadoda enefika nakumunefika. Khanda anqophisana noThixo. Ayisukathi madoda. Kanti uhlala nomkami. Hayi ngoba ngibona ndiyabona. Hallelujah. Jesus. Anqophisana. Babayibawele mani insindiso abantu. Babayibawele. Njengomntanami bayibawele esikolweni. Ebawulusa esikolweni. Avuze izincwe bandiyabawulusa ngosindisweni. Because insindiso iportraywe as if yinto yabantu yinto outdated. Yinto yabantu abahlukumezekileyo. Abangena life. Baba ubethekele bomina bakuguqwa kaphini. Ubethekele ukuguqwa kaphini. Indaba bazoguqwa xa bethekeleyo le. Ayiyo lo. Verse 19. Oh, xesha la. Kanti funde mantona animazo 16 no 19. Yeka lokhu zakubona inkosi zaso ukuba liphumile ithemba lezizwe yazo. Zababamba oPawulos noSilasi. Zabaholela endaweni yembuso. Change the way you pray. Sisters. Zabazisa kubo abathetheli. Zathi aba bantu bayawukhathaza kakhulu umzi wethu bengamayuda. Basifundisa amasiko ekungavulelekile ukuba siwamkele nokuba siwenze singamaRoma. Isihlwele sabahlanganyela nabathetheli bazithi qwenge ingubo zabo. Bathi mababethwe ngentswazi. Bathi bakuba bebabethe imivumbo emininzi. Babaphosa entolongweni. Bamthethela umgcini wababanjwa ukuba abagcine ngokunqabileyo. Owathi amkele umyalelo onjalo wabaphosa kwengaphakathi intolongo. Waziqinisa inyawo zabo emithini. Ke kaloku malunga phakathi kobusuku oPawulos noSilasi babethandaza bevuma elokudumisa uThixo. Babephulaphule ke ababanjwa. Kwabakho ke ngequbuliso unyikimo olukhulu lomhlaba. Ngokokude zizanyazanyiswa iziseko zentolongo. Zavuleka kwa oko ingcango. Masambe sisi. Ethe kithi ke ebuthongweni umgcini wababanjwa. Ebona ingcango zentolongo zivulekile. Wahola ikhele eza kuzibulala. Make ngicela wena kudala ucela abantu bathandaze. Khawuthandaze wena mfowethu. Wena. Liphile Nkosi izwi lakho nasekuhlweni babona amandla wonke sisalimamela. Thixo namandla wonke sincede ngalo. Thixo namandla lisisebenze. Thixo namandla kwimpilo yethu yonke ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Le ndawo sifunda kuyo sifunda kwindawo apha ibali elithi uPaul. Bafika apha kukhona usisi. Lo sisi lona wenzela abanye abantu imali. Lo sisi ufika losaxela ukuthi igama lakho nguThembelani. English unguRichard. Ifani yakho ngumnqumeni. Utshatile wena. Ukhonayo. Intombi yakathethu. Bevela nje abaxelele ingxaki zabo. Kanye abachaza bangubani na. Then umuntu adunyelwe ne abe umuntu sele khupha imali. Ebhatayela ukuxelela igama lakhe. Amen. So lo sisi ayithathe le mali ayise
kubantu abathile. Now uyafika apha uthi kubantu ngoPaul uthi naba abantu bakaThixo abathunywe indaba nguThixo bavakalisa indaba ngabantu ababathunywe uyathetha umane ezilandela eziqhayize zona zimnika imali umane ezilandela. Now uPaul wavela wamkhalimela kwaphuma la mimoya yemilozi benayo la mimoya ibibangela ba athethe izinto. That is why ithi iBhayibhile kuLuka chapter 16 verse 17 ithi nansi imiqondiso eyawulandelana nabantu abakholwayo. Thina we don't follow miracles but miracles, signs and wonders they follow thina. Now kango that's why abantu bathi nakumuntu uyathetha uyakuchaza kumke naba bethu bayelichazwe babuye bavutha bebuye eluchaza. Now, Paul, what did you Paul? Well, I shut up. When did boom? Or boom more? I can't pass who opened the claim. I want to be fun money guy. It is by the Baba better to Paul. So, because of my cases and some cats and swas. Some better. Don't was a crop of better, some attack. Some fucking tolong. Some tolong is about more pele. Some fucking my chain. Sababu pele zifike zazo gqiba zathatha izithixo zathi kupriest wathi gcina apha bangalinga abantu baphume bavalelo bantu bavalelo abantu mntangavela abafanela zahlala zanto sikathiwe zahlala zanto simanqabanqeba zahlala zanto sinemivumba zahlala zanto singabi kakuhle ngexesha fabasimthwa ngaluthixo bathi zahlala zanto azamthunga uthixo kwawisimo singavumi zahlala zanto zithe zihleli zakhumbula into zathi uthixo wethu wokubongwa noba singakule meko kodwa uthixo wethu ithi iBhayibhile in the middle of the night sathandaza samthumisa uthixo. Azaqala tata azangithixo oyini unamandla onke xa usikhulule kule meko zathi sibotshiwe zathi unamandla uthixo simkhonza zathi unamandla zathumisa sibethiwe zathumisa sinamathena. Hallelujah. Azaqala uncedo ngoku besicela uncedo bathi kule themba azaqala uncedo zathumisa sentsikeni zathumisa siboshelelwe zathumisa sinamathena zathumisa zathi unamandla lo ungabonwayo unamandla okuzenza into zonke noba singabasinjena siyakudumisa Thixo siyakuvuma uba uyinkosi samdumisa ileyo yathi ndiyakholwa kuThixo onamandla onke zadumisa sisentlungwini bathi zadumisa xa zidumisa in the middle of the night zidumisa kwabakhona i-earthquake umhlaba wazamazama xa uzamazama amathena asiwela imixokelelwano ibabophile yasiwela ingako ebezivaliwe zazivulekela ngoba zitshintshe indlela yokudandaza. Nawe change the way you pray. You will think benifuna yikho ikhona but kawumi ngoyicela kambonga uThixo ima ngothi ba uyacela ba uyayazi phela mbekanye kubekanye kanjena kuyona chapter 2 verse 1 or verse 10 ngincede ngana ngizothola ngikhojoke Jesus
Ndizothandaza lo muntu namhlanje. Uthi Nkosi, uYona chapter 2 verse 1 and verse 10. Ndizothandaza lo muntu othi ba kudala ngicela. Ndicela abantwana bami. Ndicela umyeni wami. Ndicela ifamily yami. Ndicela ikhaya lami. Ndicela imeko Thixo edibene nami. Kudala Thixo ndicela. Kodwa ngoku bawo ndipha amandla ukutshintsha umthandazo. Isimo asithi mandutshintshe umthandazo. Isimo asithi mandikudumisa. But Thixo ifinance zami azitsho uba ngakudumisa Thixo. Zona zithethe inyimbo. Kodwa bawo namhlanje uba uthi ukulunga kwento zami, ukukhuleka kwamathena, ukuvuleka kwentolongo, kwezinto ezibambe into zami, uthi ukuvuleka kwazo Thixo. Kusekube manditshintshe umthandazo. Nceda mna Thixo. Ngitshintshe indlela yokuthandaza. Nceda mna Thixo. Masambe mina ubifumene ngoba sami. uYona wathandaza kuYehova uThixo wakhe embilinini wenhlanzi. Ndicela uhambe nami class sengiqedile ushumela. Umfundisi uthe at least mandiyeke half past. Nama ndifundi ke half past ngiqedile. Wathi ndakhala Ima. uYona uthandaze ephi? esembili. uYona uthandaze ephi? Esembilini wenhlanzi. uYona wathini? Wathandaza. Wathini xa thandaza? Wathi ndakhala kuYehova. Past tense. Nda. Akathi ndi. Khala kuYehova. Uthi nda. Khala kuYehova. Utsho esembilini wantoni? Ndisembandezelweni wandiphendula. uYehova wathi thini? Wandiphendula. Qebule shumela. Ndakhala kuYehova. Ndisembandezelweni. Utsho esiswini senhlanzi. Uthi wayesembandezelweni. Verse 10 my darling. uYehova wathetha nenhlanzi yamhlanzela uYona emhlabeni owomileyo. uYona njengobethi kula verse ndakhala ndisembandezelweni. All along uYona usesembandezelweni. Oh Jesus. But akakhali njengomuntu osembandezelweni. Akakhali ngokomuntu osembandezelweni. Uthi ndakhala. uYehova wava lendlela utshintshe ngayo umthandazo ukuthi lo muntu ndithembile. Uthi ndakhala. Wazi uYehova wandihlangula. Utsho engahlangulwanga. Utsho eseswini senhlanzi. Uthi uYehova wandihlangula. Kutsho umuntu osengxakini. Uthi mna andikho ngxakini. Kodwa lo muntu utsho esengxakini noYona. Uthi ndakhala. Kodwa useswini senhlanzi. Usengxakini ngoku. Uthi uYehova andiphendula. Verse 10 uYehova kwaba kungona mphendulayo. Wayelela ifishi. Wathi hamba bomtshekezi. Umuntu onomthandazo njena. Umuntu okwazi undithumisa. Umuntu okwazi undincoma eseswini senhlanzi. Umuntu okwazi undiphakamisa eseswini senhlanzi. Umuntu okwazi ukuthi into zilungile. Not all is well. We want to well. Athi zonke into zilungile. Ungekho nto ilungileyo. Fishi, I command you. Hamba abomtshekeza. Uthi uYesu. Uthi eyovusa uLazaro. Uthi bawo bendikwazi wena uhlela undifa. Ndijonge ngenxa yesihlweni sikhondelele apha. Akathi Lazaro vuka. Wa-address uLazaro ofileyo. Kodwa kuye wa-address uLazaro ophilayo. Wathi Lazaro phuma. Akathi Lazaro vuka. Wathi Lazaro phuma. Hallelujah. Namhlanje emasiphumelele. Hallelujah. Abantu bazamangala. Abantu babaphinto zenu. Abantu banifanele. Abantu banifaka amathena. Bazamangala. Ukuthi kwenzeka ntoni? Hayi. We take the way we pray. Sizodumisa uThixo. Ozalungisa imeko zethu.
Masithandaze namhlanje. Masiphezulu. Ngiyothandaza nawe. Ngolothi Nkosi, ndincede Thixo namhlanje. Sisaqala umvuselelo. Ndincede Thixo. Ishintshe indlela yamothandaza. Kanti ingxaki zami, impilo zam Thixo zikhona. Isokulo sengingxaki zam Thixo. Kanti isokulo sikhona Thixo. Jim Lord, help me Lord to change the way I pray. Ukuze kuzophenduleka izinto zami. Uba ngabe utsho, ngicela uzapha nokuthandazela. Hallelujah. Help me Lord Jesus. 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 Ncede baba. Nami Thixo ungandedluli. Wamnceda bakho Thixo. Omnye uthi Nkosi, please extend the capacity of my faith. Ndithi Thixo senduthandaza nomthandazo. But ubekho into ezivelayo ezibangela uba unqamke. But Thixo ndincede. Yandisa ukholo lwami. Uze ndikukholele. Faith yenye ye-gift of the Holy Spirit. Lord, help me to extend the capacity of faith. Cela ukhonza Thixo kuqhubele bangabutshwa nawe cela wena uthi extend the capacity. Cela abathula bangabutsho. Lord, extend. Lord. Jesus. Ukhona iminyango ongasoze uyivule ungakhona. Ivulwe into obube sisidenge kuwe. Ivulwe into banofe kuwe. Ivulwe ingqondo yakho lingabi nayo ingqondo. But kugcwala ingqondo kaThixo engqondweni yakho. Kufe yakho ingqondo. Yiyo bazovula iminyango kaThixo. Bomose ngicela uzothandaza. Nkosi Yesu. Uzothandaza class. Show. Lord, na umyalezo ngicela sifunde uthethile Nkosi baba. Nkosi wasendifana. Nkosi futhi. Awethu thandekayo. Nkosi Lord.